Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Уалдзыгон бӕрӕгбоны агъоммӕ ӕхсызгон ныхӕстӕ ӕмӕ кадджын лӕвӕрттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сбуц кодта, йе нӕзӕрдӕхудт фӕллойы руаджы чи фесгуыхт, уыдоны. Радта сын кадджын хӕрзиуджытӕ дӕр. Ныртӕккӕ махӕн задӕй конд нӕу, фӕлӕ махӕн та сыгъддонӕй конд у. Сатанаты ӕркаст ацыд Ӕрыдоны. Сылгоймӕгтӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой бӕгӕны фыцын ӕмӕ ирон хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнынӕй. Сӕрӕндӕр чи разынд, уый уын нӕ басусӕг кӕндзыстӕм. Ӕз уыйбӕрц куыстон ӕмӕ мӕ сывӕллон рӕвдауынмӕ дӕр-иу не вдӕлди, мӕнӕ мӕ хъӕбысы дарон. Йӕ алы акъахдзӕф дӕр ӕгъдау ӕмӕ кадимӕ, йӕ алы ныхас дӕр рӕвдаугӕ ӕмӕ фарнимӕ. Фӕллойуарзаг, ӕфсармджын, фӕлмӕнзӕрдӕ, фӕлӕ ма уыимӕ фидар. Ахӕм ирон сылгоймаджы дӕнцӕг уӕ размӕ хӕссӕм нӕ равдысты. Сергей Меняйло арфӕ ракодта республикӕйы сылгоймӕгтӕн уалдзыгон бӕрӕгбоны фӕдыл. Сылгоймӕгты ӕппӕтадӕмон боны агъоммӕ регионы сӕргълӕууӕг фембӕлд Цӕгат Ирыстоны йе нӕзӕрдӕхудт фӕллойы руаджы чи фесгуыхт, уыдонимӕ. Схорзӕхджын сӕ кодта хӕрзиуджытӕ, майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Сӕргълӕууӕджы бузныджы фыстӕджытӕ райстой 18 сылгоймаджы. Я вас хочу от души поздравить с наступающим праздником, пожелать вам всего самого-самого доброго. Это вот по-честному и по-мужски. Берегите себя. Ну, будете беречь себя, значит, будете беречь и нас. Будет кому о нас всех заботиться. Экспертной работой я занимаюсь с 1980 года и одновременно стала преподавать э, в медицинском институте, тогда это был институт, а потом академия, преподавать свой любимый предмет – судебную медицину. Работу свою безумно люблю и не представляю себя без нее. Ну и преподавательская работа, когда даешь себя, частицу себя частицу своих знаний. А оценка меня как заслуженного врача Республики Северная Осетия Алания, Алания это для меня высший пилотаж, потому что жизнь прожита нельзя, так получается. Сылгоймӕгтӕн сӕ бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ ракодта Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр. Кады гӕххӕттытӕй схорзӕхджын кодта, куысты уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм чи схызт, фӕллойы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи ӕвдисы, республикӕйы ном бӕрзонд чи хӕссы, уыцы сылгоймӕгты. Се хсӕн уыд бирӕ сывӕллонджын мадӕлтӕ дӕр. Тускъаты Таймураз куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй хорз цот схъомыл кӕнын, стӕй ма куысты дӕр ном скӕнын вӕййы уӕлдай зын. Фембӕлдмӕ чи ӕрбацыд, уыдонӕн уый се ппӕтӕн дӕр сӕ къухы бафтыд. Было очень приятно пообщаться и с руководством э, парламента, и со всеми женщинами, которые здесь сидели. И я думаю, что в преддверии 8 марта э, хочу слова благодарности сказать особенно тем матерям, сыновья которых находятся сейчас на передовой. Партийы проект Иугонд Уӕрӕсейы сылгоймӕгты змӕлды ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ сылгоймӕгтӕн арфӕ ракодтой бӕрӕгбоны фӕдыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ партийы регионалон хайады разамонӕг Сергей Меняйлойы номӕй ӕнтыстджындӕр сылгоймӕгты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ дидинджытӕй. Фембӕлды рӕстӕг ма ӕрдзырдтой проекты райрӕзт, йӕ сӕйраг нысан ӕмӕ фидӕнмӕ пълӕнттыл. Вечной весны, мирного неба над головой по возможности, конечно. И нам очень радостно, что вы рядом с нами находитесь все время, скажем так. Вы, мы, вы нас воодушевляете на какие-то поступки серьезные. Мы питаемся вашей энергией в каком-то степени. Вы нас, как хранительница очага, настраиваете на позитивную работу. Поэтому только благодаря вам мы можем делать то, что мы делаем. Вам большое, огромное спасибо. Хотим все мы, женщины, сказать спасибо огромное. А еще хотелось бы поздравить всех женщин нашей республики. Ведь самые красивые женщины – это у нас в Осетии. Пожелать здоровья, мира, благополучия. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барисы разамындӕй ацыд республикӕйы экономикон райрӕзты фарстаты фӕдыл оперативон штабы ӕмбырд. Боны фӕткы Уӕрӕсейы ныхмӕ санкциты уавӕрты регионы национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты райрӕзты фарстатӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр бындуронӕй цалцӕг кӕнынц социалон инфраструктурӕйы объекттӕ, уыимӕ ма аразынц ногтӕ дӕр. Дзанайты Барис куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныры уавӕрты ӕппӕт нысантӕ сӕххӕст кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕ уыдзӕн. По результатам 2022 года у нас было построено более 170 объектов капитального строительства, это и капремонт школ, то есть много было мероприятий, которые были выполнены, и если считать по национальным проектам, это 99,8%. Это большой результат. По результатам 2023 года у нас также большая масштабная работа. Это более 160 объектов предстоит нам реализовать на территории республики. Поэтому прошу максимально оперативно и качественно приступать к проводимым работам. Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц медицинон реабилитацийы центры арӕзтад райдайын. Проекты иумӕйаг бюджет 710 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой инвестициты фӕдыл регионалон советы ӕмбырды. Амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Ӕнӕххӕст бӕрнондзинадимӕ ӕхсӕнад Премиум Строй Кавказ-ы бындурӕвӕрӕг Илья Савицкий куыд радзырдта, афтӕмӕй медицинон уагдон саразынвӕнд кӕнынц Беслӕны, Цӕгат Кавказы бирӕвӕрсыг медицинон центры фарсмӕ. Проекты райрӕзт къухы бафтдзӕн паддзахады ӕмӕ хицӕн адӕймӕгты ӕмархайды руаджы. Центры афӕдзмӕ исдзысты 6000 пациенты, уыимӕ ма куысты бынӕттӕ фӕзындзӕн 200 адӕймагӕн. В рамках поручения президента нам необходимо реализовать на территории республики реабилитационный центр. Это задача важная, которая стоит перед нами, поэтому сегодняшние предлагаемые конструкции для решения этого вопроса должны быть еще раз взвешены, проработаны. И если у нас все показатели только плюсовые, надо приступать к реализации этого важного проекта. Ӕмбырды архайджытӕ ма дзырдтой фермерон хӕдзарад Дара инвестицион проекты райрӕзтыл. Нысангонд у стурвос ӕмӕ ӕхсыры куыст парахат кӕнынӕн. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Ӕрыдоны районы куыстуат у иунӕг, ӕхсыры продукци кӕм уадзынц, ахӕм. Проекты руаджы кондады хъомыс 300 литрӕй схиздзӕн иу тоннӕмӕ бонмӕ. Дзанайты Барис куыд бафиппайдта, афтӕмӕй республикӕ гом у инвестортӕн. Амалхъом адӕмы проекты райрӕзтӕн хицауады уӕнгтӕ цӕттӕ сты баххуыс кӕнынмӕ, загъта премьер. Задача самая главная, чтобы были реализованы проекты, рабочие места, отчисления в бюджет и весь механизм, на который заточена сегодня работа правительства, был реализован. Нырыккон уавӕрты фӕсивӕды хъомыладыл ныхас цыд Дзӕуджыхъӕуы. Сӕрмагонд ӕмбырды архайдтой ахуырад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ, Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ, пысылмӕтты управленийы минӕвӕрттӕ, педагогтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Дзырдтой, социалон хызӕгты цы ӕрмӕджытӕ апарахат вӕййы, уыдоны ахадындзинадыл. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы ӕнӕзакъон змӕлд Рёданы фарс чи ис, ахӕм фӕсивӕд нӕй. Республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр фембӕлдысты ныййарджытимӕ. Мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл специалисттӕ радзырдтой сӕвзӕргӕ уавӕры тыххӕй. Ӕмбырдты сӕйраг нысан, информацион тыгъдады рӕзгӕ фӕлтӕры бахъахъхъӕнын. Мы опасались в первый день, когда произошли эти события, что по аналогии с другими городами дети получат в чате следующее сообщение, нападают и обозначают, ну, как они называют, жертву. И начинается стычка детей, которая может привести уже к негативным каким-то последствиям. Безусловно, если смотреть немного поглубже, не только рассматривать ситуацию, которая сейчас произошла, но мы вот часто и с Сергеем Ивановичем обсуждаем, с начальниками управления, с главами района, какую работу проводить, чтобы этого не происходило. Но отмечу, к счастью, У нас нет ни одного ребенка, который сам является приверженцем этой субкультуры. Абон интернеты ӕмвӕзад сты сывӕллӕттӕ ӕмӕ уым цас ӕнӕхъӕугӕ хъуыддӕгтӕ и мӕ сывӕллӕттӕ йӕ уыцы мӕнӕ сӕ сӕрызонды бадынц. Ӕвзӕр цы у, уый уыцы хъуыддӕгтӕ. Мӕ абон махӕн ӕхсӕнадӕн сӕ сӕйрагдӕр хӕстӕй иу у кӕстӕрты бахъахъхъӕнын, кӕстӕртӕн рӕсугъд фӕндаг бацамонын, кӕстӕрты хъомыл кӕнын хъӕуы нӕ фыдӕлты рӕсугъд ӕгъдӕутты бындурыл. Ирон сылгоймаг, цавӕр стыр тых, ӕфсарм, ӕгъдау ӕмӕ фӕлмӕндзинад ис ацы дыууӕ дзырды? Цӕргӕбонты тухи фӕкӕн, бирӕ зындзинӕдты сӕрты ахиз, фӕлӕ дӕ кад ӕмӕ фарн дӕлӕмӕ макуы руадз. Тызмӕг цӕстӕй макуы макӕмӕ ракӕс, дӕ фӕлмӕн мидбылхудтӕй та хъарм ӕмӕ ӕнгом кӕн дӕ бинонты, раст фӕндагыл ӕвӕр дӕ кӕстӕрты. Хъӕздыг у нӕ Ирыстон ахӕм фӕзминаг сылгоймӕгтӕй. Бӕрӕгбоны агъоммӕ сӕ иуимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Дзадзойты Фатимӕ. Чысыл Мурат музыкӕйы дунейы нырма фыццаг къахдзӕфтӕ кӕны, фӕлӕ йе нгуылдзтӕ клавишӕтыл куыддӕр андзӕвынц, афтӕ йӕ нанайы цинӕн кӕрон нал вӕййы. Раисӕ йӕхи амондджын хоны, дӕ кӕстӕртӕ дӕхи фӕндиаг кой, уӕд цардӕй хъаст кӕнӕн нӕй, зӕгъы сылгоймаг. Ӕз уыйбӕрц куыстон ӕмӕ мӕ сывӕллон рӕвдауынмӕ дӕр-иу не вдӕлди, мӕнӕ мӕ хъӕбысы дарон цыдӕр. Хӕрзӕрӕджы йын йӕ гуырӕн бон 22 февралы вӕййы. Мӕ йын афтӕ зӕгъын, ацы хатт зӕгъын, нана дзӕбӕх исты куы зӕгъин, мӕ йын афтӕ зӕгъын. Мӕнӕ зӕгъын, дӕуӕй мӕнмӕ маст куы никуы рбахауди, афтӕ дӕ зӕгъын, дӕ сывӕллӕттӕй маст куы никуы бацӕуа, уыцы амонд дӕ зӕгъын уӕд. Дын афтӕ, ма, цы кодтай, цы? Зӕгъын, рагӕй хъуыды кодтон. Абон йӕ кӕстӕрты хсӕн зӕрдӕрайгӕ цы сылгоймаг цӕры, уый царды бирӕ зындзинӕдтӕ федта. Фӕлӕ адӕймаг удыхъӕдӕй тыхджын куы рауайы, уӕд цыфӕнды цӕлхдурты сӕрты дӕр рахизы. Раисӕ райгуырд 1930 азы Тырсыгомы Ресы хъӕуы. Бинонты бирӕ сывӕллӕттӕ уыди. Фондз хоймӕ фондз ӕфсымӕр уыдыстӕм, мӕнӕ иуылдӕр почти амардысты ӕфсымӕртӕ дӕр. Хотӕй дӕр ӕртӕ амарди, дыууӕ хойӕ ма баззадыстӕм. Йе рхӕдзары мидӕг цы куыст уыди, мӕнӕ къуымбилы куыст дӕр иу лӕг кодта, кӕм наскитӕ кӕм цыдӕртӕ, ахӕм-ахӕм куыстытӕ. Хӕдзары цы мбӕлди, уыдон. Фос дӕр дардтам, фосмӕ дӕр кӕс. Бинонтӕ хӕххон хъӕуӕй быдырмӕ куы ралыгъдысты, уӕд Раисӕ нырма саби уыд. Ам Чермены хъӕуы каст фӕци астӕуккаг скъола. Уый фӕстӕ райдыдта кусын фабрикӕйы хуыйӕгӕй. Куыстмӕ куы бацыдтӕн, уӕд раздӕр уал къухӕй цыдӕртӕ хуыдтам. Къухӕй чи цӕппузыртӕ хуыдта, чи цы хуыдта, ахӕм хабӕрттӕ. Стӕй мӕ уӕд машинӕйыл сӕвӕрдтой. Хуыйӕн фабрикӕйы Раисӕ фӕкуыста 40 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ йӕ къам кады фӕйнӕгӕй ист никуы ӕрцыд. Куыстуарзондзинады дӕнцӕг хорзӕхгонд у фӕллойы Сырх Тырысайы орденӕй. Ӕхсызгон уыди кӕйдӕр загъдау, адӕймагӕн йӕ куыстӕн аргъ куы кӕной, уӕд лӕг куыннӕ цин кӕндзӕнис. Афтӕ куыстон ӕмӕ-иу ӕртӕ лӕджы бынат-иу куыстон, афтӕ йед. Тагъд-тагъд ӕмӕ-иу исты камиси куы уыдис, уӕд-иу ӕй мӕ машинӕйы цур слӕууын кодтой ӕмӕ-иу мӕнмӕ кастис. Афтӕ-иу дзаума машинӕйы бын рывӕрдтон, школьный формӕтӕ хуыдтам, ӕмӕ-иу ӕй афтӕ без остановкӕй рагӕпп ласта. Афтӕ. Ӕмӕ та-иу мӕхи куыстытӕ куы фӕдӕн, уӕд иннӕтӕн дӕр разгружать кодтон ӕмӕ-иу уыдонӕн дӕр ӕххуыс кодтон. Раисӕйӕн йӕ къай Владимир хӕсты ветеран уыд. Хӕстмӕ ацыд 16-аздзыдӕй. Уыд Сырх Тырысайы ордены Фыдыбӕстӕйы хӕсты партизанӕн фыццӕгӕм къӕпхӕны Германы уӕлахизы тыххӕй ӕмӕ хъӕбатырдзинады майданты хицау. Хӕсты чи фӕци, уыимӕ, конечно, зындарӕн уыди, фӕлӕ йӕ уӕддӕр алцӕмӕн дӕр ӕмбӕхсын хъуыди, фӕразын хъуыдис. Фӕлӕ табу Хуыцауӕн, сывӕллӕттӕй мӕ зӕрдӕ рухс кодта. Уыдонӕй нӕ маст уыдтӕн. Мӕ уый бирӕ, бирӕ ӕххуыс у адӕймагӕн. Мӕ уӕддӕр лӕг уӕнгрӕуӕг кӕны. Ирон сылгоймаг цавӕр хъуамӕ уа, уымӕй афарстам не рмӕджы хъайтары. Йӕ дзуапп ахӕм уыд, цыфӕнды зын уавӕры дӕр йӕ уӕздан ном хъуамӕ макуы фӕчъизи кӕна, йӕ сӕрмӕ ӕгаддзинад ма ӕрхӕсса ӕмӕ йӕ кӕстӕрты дӕр ахуыр кӕна ирон ӕгъдау ӕмӕ кадыл. Дӕ фарн бирӕ ирон сылгоймаг. Дзӕзойты Фатимӕ Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. 86 аздзыд Мысыкаты Заремӕ бийы хъарм цъындатӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Хӕсты уӕззау уаргъ йӕхиуыл сабийӕ банкъардта. Хорз ӕй зоны, ныртӕккӕ нӕ фӕсивӕдӕн ӕнцон кӕй нӕу. Ӕнӕмӕнг сын ӕхсызгон уыдзӕн ахӕм лӕвар райсын. Ацӕргӕ сылгоймаг цъындатӕ кӕнгӕйӕ дзауматы бавӕры йӕ къухты хъарм, цӕмӕй лӕппутыл ӕмбӕла ныййарӕджы арфӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст Мысыккаты Заремӕйы сабийӕ ӕрыййӕфта. Фарастаздзыдӕй йӕ мад, йӕ дыууӕ ӕфсымӕры ӕмӕ ӕхсӕз хоимӕ сӕ бахъуыд хъӕдмӕ алидзын. Авд мӕйы цардысты уазал ныккӕнды. Сылгоймаг йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын хъӕдмӕ ӕнӕ алидзгӕ нӕ уыд. Немыц цы сахат ӕрбабырстаиккой, уый бӕрӕг нӕ уыд. Землянкӕ скъахтам, мӕ дзы дон равзӕрди. Ӕмӕ уый ныууагътам ӕмӕ та ӕндӕр ран скъахтам. Мӕ хеуат уым бакъахтам, арт кодтам, труба ныххуынкъ кодта. Немыц куы раздӕхтысты Джызӕлӕй, хеуат сымах там партизантӕ стут, шнель зӕгъӕ ӕмӕ нӕ сӕ разӕй атардтой. Мӕнӕ фӕтардтой Ставддуртӕм. Заремӕ йӕхиуыл банкъардта хӕсты зын уавӕртӕ, ныффӕрӕзта йӕ фӕстӕ уӕззау рӕстӕгӕн дӕр. Ӕнӕзонгӕ йын не сты хӕсты уавӕрты адӕймаг цардыл тохгӕнгӕ цы зындзинӕдтӕ баййафы, уый. Уымӕ гӕсгӕ 66-аздзыд Мысыккаты Заремӕ йӕ рӕстӕг снывонд кодта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы ӕфсӕддонтӕ архайынц, уыдонӕн, бийы сын хъарм цъындатӕ. Ӕхсӕвы ӕды чи лӕууа, йӕ хӕс кӕм фиды, уым уазал у ӕмӕ уадзмӕ хъарм, йӕ къӕхтӕ хъарм кой уӕд йӕ зӕрдӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис. Мӕхи уазал та мӕ зӕрдыл лӕууынц ӕмӕ уадзмӕ гыццыл исты хъарм уа. Ахӕм зӕрдӕйы зӕрдӕмӕ лӕвӕрттӕн сылгоймаг ӕрмӕджытӕ балхӕны йӕ пенсийӕ, самал кӕны къуымбил, пиргӕ дӕр ӕй йӕхӕдӕг кӕны, афтӕмӕй скӕны къуымбилӕйттӕ. Вӕййы ӕмӕ сӕ дуканийӕ дӕр ӕрбахӕссын кӕны. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ иу бонмӕ цъындатӕ ацӕттӕ вӕййынц, бийын та йӕ сахуыр кодта йӕ мад. Жикеткӕ ссардтам, мӕ хой фехӕлдтам, мӕ хой гӕбӕзтӕ-гӕбӕзтӕй фӕэд кодтам ӕмӕ мӕ мад мӕнӕн кодта, мӕ фсымӕрӕн кодта. Ӕмӕ йӕ цуры сбадтӕн, ме мкастӕн, стӕй мын уӕд афтӕ зӕгъы, мӕ чызг, миййаг дӕу дӕр куы бахъӕуа искуы. Кӕсы мӕ, мӕнӕ афтӕ зӕгъ ӕмӕ мын ӕй куыд иста, уый дӕр мын бацамыдта, куыд ӕй кӕнын хъӕуы, ӕвӕрын хъӕуы ӕппӕты фыццаг тел уый дӕр мын бацамыдта. Заремӕйыл ныр аст азы дӕргъы узӕлынц Рахизфарсы районы социалон лӕггӕдты хайады кусджытӕ. Сӕрмагонд специалисттӕм ацы хорз хъуыддаджы дӕр фӕкӕсы, кӕм ын бийынмӕ ӕмбӕлгӕ ӕрмӕджытӕ балхӕны, кӕм та йын ӕндӕр курдиӕттӕ сӕххӕст кӕны. Она когда услышала, естественно, пройдя сама через все такое, она восприняла это очень тяжело и это, ну, изъявила желание, говорит, чем я могу помочь. Говорит, если я свяжу носки, сможете передать? Собрали еще помимо нее там еще были передачи. И вот собрали и отправили на фронт ребятам. Заремӕ цы цъындатӕ сбыдта, уыдон бынатмӕ дӕр фӕхӕццӕ кодтой. Ацӕргӕ сылгоймаг дарддӕр дӕр архайы ӕфсӕддонты схъарм кӕнын йӕ къухы фӕллойӕ. Уырны йӕ, лӕппутӕ йын йӕ лӕвӕрттыл кӕй бацин кӕндзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Гаппуат Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ. Ирон адӕмон сфӕлдыстад хъӕздыг у. Даредзанты таурӕгътӕ, Царциаты диссӕгтӕ, ӕмбисӕндтӕ, зарджытӕ. Уӕдӕ нӕ эпос дӕр цымыдисаг. Нарты хъысмӕт даргъ ӕмӕ уӕрӕх у. Сӕ кадджынтӕ сын Ирыстоны цы къуымы нӕ зонынц, ахӕм нӕй. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ацы аз нысангонд ӕрцыд Ирон Нартиадӕйы азӕй. Уый фӕдыл арӕзт цӕуы бирӕ мадзӕлттӕ. Сӕ иу ацыд Ӕрыдоны. Ам расидтысты ӕркаст Сатанатӕ. Районы фӕзминаг сылгоймӕгтӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой бӕгӕны фыцын, ирон хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнын, ӕрмдӕсныйад ӕмӕ аивады. Семӕ хӕстӕгдӕр базонгӕ нӕ уацхӕссӕг. Лӕгты дзуармӕ Дзерассӕйы чызг Сатана. Йӕ фӕлгонц уӕларвон у. Ис ӕм арвайдӕн. Уымӕ кӕсгӕйӕ уыны ӕрмӕст зӕххыл нӕ, фӕлӕ уӕлӕрвты ӕмӕ дӕлзӕххы дӕр цыдӕриддӕр цӕуы, уыдӕттӕ иуылдӕр. Йӕ бон у дзурын мӕргътимӕ, йӕ бар цӕуы рӕстӕгыл, боныхъӕдыл, Нарты кадджыты иннӕ хъайтартӕй уӕлдай Сатанайӕн мӕлӕт нӕй, у куырыхон, стыр зонды хицау. Талынг ӕхсӕв бон кӕны йӕ уынд, йӕ кондӕй. Ныфсджын ӕмӕ сӕрӕн Сатанатӕ разынд Ӕрыдоны районы дӕр. Уыдон сты Рассветы хъӕуӕй Хуыбаты Гульнара, Ӕрыдонӕй Байсогъуырты Маринӕ ӕмӕ Зӕнджиаты Ленӕ, стӕй Мичурины хъӕуы минӕвар Бырнацты Дианӕ. Ӕркасты домӕнтӕм гӕсгӕ фыццаг равдыстой, Нарты кадджыты хъайтарты куыд зонынц, уый. Хъуыди дзуапп раттын ӕртӕ фарстӕн. Донбеттырӕн уыди диссаджы чызджытӕ. Кӕдон-иу ӕхсӕвыгон сӕ хуыз аивтой, фестадысты-иу бӕлӕттӕ ӕмӕ-иу батахтысты Нарты дыргъдонмӕ. Уым уыдис диссаджы фӕткъуы бӕлас, ӕмӕ-иу уыцы фӕткъуы адавтой. Зилахар уыди Нарты адӕмӕн сӕ хъазӕн фӕз. Кафгӕ кӕм кодтой, заргӕ. Сатанайы фӕлгонц Иры дзыллӕты хсӕн цӕугӕ ӕмбисондӕн хуымӕтӕджы нӕ баззад. Хорз ӕфсин, йӕ 12 къӕбицы хӕрд ӕмӕ нозтӕй дзаг кӕмӕн уыдысты, ахӕм. Бӕгӕны дӕр фыццаг йӕхӕдӕг скодта, ӕмӕ дзы абон нӕ буц хистӕртӕ куывдты ӕмӕ чындзӕхсӕвты кувынц Хуыцаумӕ. Ныр дӕр ма бӕгӕны кӕнӕ арахъхъ тауӕг афтӕ фӕзӕгъы, Сатанайы цонгӕй ӕфтыд фӕу, зӕгъгӕ. Ӕркасты архайджытӕ бӕгӕны сфыхтой, радзырдтой, цӕмӕй хорз рауайа, уый тыххӕй цы сусӕгдзинӕдтӕй пайда кӕнынц, уыдоны тыххӕй. Ныртӕккӕ махӕн задӕй конд нӕу, фӕлӕ махӕн та сыгъддонӕй конд у. Сыгъд скодтам, хуымӕллӕгыл ныккодта ӕмӕ йӕ фӕфыхта. Ӕмӕ йӕ фӕфыхта, иу суткӕ йӕ бауагъта ӕмӕ нын дзы рауади ахӕм бӕгӕны. Ӕркасты ӕртыккаг къӕпхӕн Сатана аивады дӕсны. Архайджытӕ равдыстой кафт, зард, миниатюрӕтӕ кӕнӕ ӕмдзӕвгӕ дзурынмӕ куыд арӕхсынц, уый. Дарддӕр архайджытӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой чи хуыйынӕй, чи быйынӕй, чи та рагон чындзытӕ аразынӕй. Бацӕттӕ кодтой бӕркадджын фынгтӕ, ирон хӕринӕгтӕй бӕз-бӕз кодтой. Нарты Сатанайы фынгӕй цауддӕр нӕ рауадысты. Мадзал ацыд ирон нартиадӕйы азы фӕлгӕты. Нӕ районы сӕргълӕууӕг Мӕрзаты Владислав ӕрӕмбырд нӕ кодта аивады кусджыты, образованийы кусджыты. Мӕнӕн Иосы бабар кодта, мӕнӕ цӕй тыххӕй афӕдзы дӕргъы цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, цы рхъуыды кӕнӕм, уыдон сӕ тыххӕй рапарахат кӕнӕм адӕмы хсӕнмӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ кӕстӕртӕ куы кӕсой, цы у махӕн не гъдау, цы у нӕ культурӕ, ӕмӕ йӕ бындур ын куы зоной, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ рӕдигӕ дӕр нӕ кӕндзысты. Уый тыххӕй ӕмӕ ирон адӕмы хатмӕ цы гъдау ис, цы культурӕ нӕм и нӕхимӕ, уый стыр аргъ кӕнын хъӕуы. Тӕрхонгӕнджытӕн уӕлахиздзауы равзарын ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ раст хатдзӕгтӕ скӕныныл зӕрдиагӕй бакуыстой. Фӕуӕлахиз Мичурины хъӕуы минӕвар Бырнацты Диана. Ирон бӕгӕныйы тыххӕй къӕпхӕн йӕ зӕрдӕмӕ уӕлдай тынг фӕцыд. Фыдӕлтӕй цы рӕсугъд ӕгъдау баззади, ома бӕгӕны фыцыны кой кӕнын, ёй нӕ рох куыд нӕ уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ ёмӕ вазыгджындӕр дӕр нӕ уыди. Стӕй ныртӕккӕ бӕгӕны иууылдӕр алыхуызон кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы архайӕг дӕр ӕй радзырдта, чи куыд кодта, уый. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ уӕддӕр дарддӕр парахат кӕндзыстӕм ацы хабармӕ, куыннӕ ферох уа. Ӕркасты архайджытӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты кады гӕххӕттытӕй. Районы разамынды номӕй сын радтой ӕхцайы премитӕ. Уымӕй уӕлдай Цыбырты Людвигы чиныг «Ирон Нартиадӕ». Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Зауыр, Ирыстон хабӕрттӕ. Нӕ эфиры та дарддӕр уыдзӕн программӕ «Изӕры рад». Йӕ амонӕг Къутӕрты Аидӕ ныртӕккӕ ис нӕ студийы. Аидӕ, дӕ изӕр хорз. Цымыдисагӕй нын цы радзурдзынӕ абон? Дӕ изӕр хорз, Берта. Бузныг, ӕцӕгдӕр, мах абон нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та бацӕттӕ кодтам бирӕ цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Ӕртӕккӕ нӕм ӕрбацӕудзысты нӕ студимӕ. Фыццаджыдӕр уал аныхас кӕндзыстӕм Дыгуры районы культурӕйы галуаны ӕрӕджы цы мадзал ацыди, уый тыххӕй баст у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕимӕ. Уӕдӕ ма нӕм ныртӕккӕ ӕрбацӕудзӕн Айларты Зауырбег, уый та нын радзурдзӕн спорт ӕмӕ физкультурӕйы тыххӕй. Уӕдӕ кӕсут-иу лӕмбынӕг, уымӕн ӕмӕ ма нӕм уыдзӕни иу ӕрыгон лӕппу, уый та нын у ӕрыгон фӕндырдзӕгъдӕг. Цӕй тыххӕй ӕрбацыдыстӕй, стӕй нын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацӕгъддзӕн. Цӕй номыл, уый та базондзыстӕм ныртӕккӕ. Бузныг, Бертӕ. Бузныг, Аидӕ, махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх уӕд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.